Pokaż Antek, jak się przywracamy. Pokaż Antko. Aciu. Aciu jesteśmy. Aciu. Aciu. Co ci tata lubi? Co ci tata lubi? Aciu. No jeszcze raz. Jupa, jupa. O. Do przodu, Antek. Do przodu. Jupa. Jupa. I do przodu. Jeszcze raz. Jupa. Do przodu. Jupa. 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 Bąbel. Bąbel. Teraz. Jupa. Do przodu. Do przodu. Jupa. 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 To jupa. Jupa. Mua. Już. Już się Antek zmęczył.